tasawuf ini tidak dipandang dan dilihat dengan kayu ukur pakaian atau pergerakan atau penampilan. Kayu ukur kepada tasawuf ini pada perbuatan. Orang kadang-kadang mudah menilai sesuatu hanya dengan luaran sahaja. Oh, tasawuf ini geng capal. Oh, tasawuf ini songkoknya begini. Oh, tasawuf ini pegang tasbih sampai 1000 biji. Oh, tasawuf ini adalah yang lompat-lompat ketika berzikir. Oh, tasawuf ini adalah geng-geng yang berbicara tentang hakikat. Oh, kata-kata seperti ini menunjukkan kebodohan orang itu tentang tasawuf sendiri. Apa sebabnya? Sebab menilai tasawuf daripada orang-orang yang seperti itu. Tidaklah sesuatu ilmu itu akan dijadikan kayu ukurnya pelakunya, perbuatannya. Sebelum kita merujuk kepada dasar ilmu itu dibangun dengan apa. Katanya jangan menghukum satu buku dengan kulitnya, ya kan? Don't judge the book by its cover. Betulkah? Ya kan? Supaya kita tidak melihat daripada luaran tapi daripada isi. Terlepas daripada perbuatan-perbuatan seperti itu kita akan bahas, ya kan? Macam orang, oh tasawuf ini orang-orang yang dia sembah kubur. Oh tasawuf ini adalah orang-orang yang dia tawassul di kubur. Oh tasawuf ini adalah orang pergi keliling-keliling untuk pergi ke kubur. Oh tasawuf ini tengok dekat suatu tempat tu yang tikam-tikam perutnya dengan pisau tapi tak kena apa-apa. Sehingga rujukan referensinya untuk tahu tentang tasawuf melalui YouTube atau melalui orang-orang yang condemn pasal tasawuf. Tidak boleh kita untuk memahami satu disiplin ilmu melalui perbuatan orang-orangnya sebelum merujuk kepada konten ilmu tasawuf itu. Faham tak? Kita kalau belajar ilmu hadis yang kita kenal pemalsu-pemalsu hadis, maka kita akan mengatakan kita tolak ini hadis. Apa sebabnya? Yang dia tahu tentang pemalsu hadis, dia tak kenal Imam Bukhari, dia tak kenal Imam Muslim, dia tak kenal Imam Tirmidzi atau Abu Dawud. Coba kenali mereka macam mana menyusun hadis. Sama dengan orang yang dia menulis tafsir. Ada orang tulis tafsir yang menukil riwayat-riwayat Israiliyat yang batil. Kalau begitu kita tolak ini tafsir. Pasal apa? Pasal Israiliyat ini. Dia tak kaji Imam Fakhruddin Ar-Razi yang tulis buku tafsir. Dia tak kaji Imam Ibn Kathir ketika tulis tafsir. Dia tak kaji tentang Imam Qurtubi ketika tulis tafsir. Kenapa yang dicari orang-orang yang yang salah seperti itu? Dan dengan demikian tidak boleh menilai satu ilmu ini hanya melalui perbuatan segelintir orang. Tapi bila ingin mengkaji tentang ilmu tasawuf, kaji melalui asas dan dasarnya. Siapa yang menyusun ilmu tasawuf? Dengan dasar apa tasawuf ini dibangun? Faham dong? Kalau katanya di sini tanda orang-orang yang bertasawuf itu adalah membalas kejahatan orang dengan kebaikan. Membalas orang yang mentuhmah dengan jawaban yang baik. Orang dituhmah di Facebook, hulu ke, melampau ke, ta'assub ke, ya fulan ke. Faham tak? Macam mana sikapnya kalau dia berhadapan dengan orang yang tuhmah kepadanya macam-macam? Jawabannya sopan, elok, baik, lembut, tak tengking, tak marah. Yang mengisukan tengok apa dia punya komen tu kan. Faham tonggal membalas keburukan dan kejahatan orang dengan kebaikan. Katanya salah seorang ahli mengatakan begini,
orang yang dia berbuat jahat kepada kamu, maka hendaklah kamu menjadikan jawaban kamu berbuat baik kepada dia. Kalau kamu berbuat jahat sama dengan dia, kamu sama dengan dia dalam menanggung dosa. Orang bermaksiat kepada Allah terhadap kamu, balaslah kamu dengan berbuat taat kepada Allah terhadap dia. Itu orang yang ahli tasawuf. Kenapa ahli tasawuf begini? Itu dasarnya ada dalam Quran. Apa dasarnya dalam Quran? Dalam Quran Allah berfirman, "Wala tastawil hasanatu walas sayyi'ah, idfa' billati hiya ahsan." Tak sama perbuatan yang jahat dengan perbuatan yang baik. Balaslah orang dengan yang terbaik. Macam mana balas orang dengan terbaik? Pastilah orang itu berbuat jahat dulu kepada kita, baru kita balas dengan baik. Kalau orang berbuat baik, kita balas dengan baik, itu wajar. Yang luar biasa itu kalau membalas kebaikan kepada orang berbuat kejahatan. Ahli tasawuf sifatnya seperti itu. Faham dong? Qala Sayyiduna Ali ibn al-Husain bin Ali bin Abi Thalib didatangi oleh salah seorang yang dibayar. Katanya, kalau kamu boleh bikin marah orang ini, aku bagi kepada kamu duit sekian, 1000 dirham. Ini Badui, peluang nak dapat duit 1000 dirham, dia pergi kepada Ali bin Husain bin Ali bin Abi Thalib. Katanya, kamu begini, dimaki A to Z. Ujung rambut sampai ujung kaki dimaki habis. Diam sampai selesai. Katanya, ada lagi aku nak cakap. Kalau habis dah. Katanya, yang kamu cakap tu sebagian sikit saja. Yang lagi banyak daripada sifat-sifat aku yang tak baik, lagi banyak daripada yang kamu belum sebut lagi. Orang yang maki tu heran, tak marah dia. Kita punya zaman sekarang orang hon saja, kita punya kereta, macam-macam kalimat keluar daripada dalam mulut kereta itu. Orang parking saja salah ambil kita punya tempat parking, silap-silap kasih pancit di punya tayar itu. Faham tuh? Sudah kita punya zaman ini orang sudah banyak melenting hal-hal yang sepele. Kalau berhadapan dengan situasi seperti itu, baik mengalah, dimaki, oke, ya betul-betul, daripada kita gaduh, daripada apa-apa buruk berlaku. Kita tak boleh kita dihina, kita ada kehormatan, kita ada marwah. Ya, marwah yang paling utama itu adalah bersikap bijaksana kepada orang tidak bijaksana. Diam kepada orang yang seperti itu. Kalau berlaku apa-apa perkara buruk, yang di belakang Anda, istri, anak-anak, takkan gara-gara orang yang tak betul sikit dimenjat berpikir kita korbankan kita punya keluarga. Nah, dianggap penakut, ya silahkan. Paham dong, jangan suka marah-marah. Ada berkenaan dengan sifatnya ahli at-tasawuf, membalas dengan kebaikan kepada orang yang berbuat kejahatan. Akhirnya lelaki tadi itu dia pening tengok orang yang dibikin marah tak marah-marah. Katanya tanya kepada orang, dia ni siapa sih? Kali ini adalah cicitnya Rasulullah SAW. Ini Badui tak tahu kalau ini cicitnya Nabi SAW. Badui itu pergi kembali kepada Imam Ali bin Husain, katanya, ya Imam, saya mohon maaf kalau saya berkata yang tak elok tadi. Saya disuruh semua orang-orang tu di sana beritahu kepada saya kalau mampu bikin marah kepada kamu akan diberi 1000 dirham. Saya tak tahu kalau engkau adalah cucunya Rasulullah. Katanya, kenapa kamu tak cakap daripada tadi kalau kamu dijanjikan 1000 dirham? Ini ambil 1000 dirham, dikasih 1000 dirham oleh dia. Sudah maki sudah. Boleh buat macam tu.
Wallahi orang yang mau bermuamalah dengan Allah, dia boleh. Ali Zainal Abidin Ibn Husain yang tadi berbuat demikian karena dia tahu dia bermuamalah dengan Tuhannya, bukan bermuamalah dengan orang yang maki kepadanya. Dia mencari peluang mendapat perhatian dari Allah melalui orang yang maki, melalui orang yang hina, melalui orang yang rendahkan. Carilah peluang pemberian daripada Allah, daripada orang-orang seperti itu bila berlaku kepada kita. Jiran kot, teman kot, kawan kot, Facebook kot yang komen. Letakkan Facebook kalau dimaki oleh orang itu, jangan marah-marah. Kadang-kadang ada satu kawan tuh cerita, dia tengok komen, dia geram, dia ambil pinggan tuh, dibanting di rumahnya sendiri. Dia, orang yang maki dia tak tahu pun, tapi karena geram, dia banting pinggan itu karena lepas geram. Nasib baik itu laptop tak hancur tuh. Faham tuh? Kalau ahli tasawuf, kalau membalas keburukan dan kejahatan orang dengan kebaikan. Faham tuh? Hada berkenaan dengan sifat-sifat ahli at-tasawuf. Bukan hanya kepada manusia, hatta kepada binatang pun juga, hatta kepada binatang pun juga. Naam, hatta kepada hayawan. Faham tu? Bukankah fil hadis likulli kabidi radbatin sadaqah. Setiap kamu memberikan sedekah kepada makhluk yang punya detak jantung yang bergerak, itu akan diberi sedekah, hatta kepada burung. Faham tu? Kalau satu hari ada burung terbang di dekat Nabi SAW merendah dengan mengeluarkan suara. Kata baginda Rasulullah, "Hai, siapa yang kacau anak burung ini daripada burung itu?" Sahabat ini nampak ada anak burung sedang bertelur, diambil oleh sahabat. Induknya pergi berkeliling mencari. Dan Nabi SAW melihat burung itu, katanya, siapa yang menjauhkan induk burung ini dengan telurnya, dengan anak-anaknya? Lalu kembalikan kepada dia. Lalu dikembalikan oleh sahabat atas arahan Nabi SAW. Dalam satu peperangan Nabi pimpin tentera begitu ramai. Sepanjang perjalanan itu kanan kiri dipenuhi dengan tentera. Di hadapan situ ada seekor anjing yang baru melahirkan anak-anaknya yang masih kecil. Anjing itu melihat tentera berjalan. Ibu si anjing itu, induknya anjing itu antara takut dan risau. Nak pergi lari menjauh, anak-anaknya masih kecil, kesian di situ. Nak duduk di situ, ini tentera sedang berjalan ke arah anjing yang sedang menjaga anak-anaknya. Hal ini disaksikan oleh Nabi. Nabi hantarkan 2-3 orang sahabat untuk pergi dahulu ke hadapan situ. Kelilingi anjing itu. Yang dikelilingi supaya tak nampak tentera. Sehingga dengan dikelilingi itu tentera terbelah menjadi 2 macam ini. Untuk tidak mengganggu seekor anjing. Binatang. Ahli tasawuf seperti itu. Jadi dengan demikian tasawuf ini bukan dilihat pada pakaian, bukan pada gambar capal, bukan kepada tasbih. Walaupun sekali lagi yang gambar capal tasbih ada pembahasan tersendiri. Anda tidak suka dengan tanda-tanda capal, silakan Tuhan Anda. Tapi untuk menafsirkan persepsi negatif seperti mana Anda paham, jangan juga. Yang menggunakan capal juga bila mempunyai makna yang negatif juga tak elok juga. Letakkan pemahaman tentang capal, tentang tasbih mengikut syariat, bukan orang yang menggunakan itu dijadikan ukuran. Paham toh? Jadi tasawuf itu sikap, tasawuf itu adab, bukan pakaian, bukan tasbih, bukan apa-apa. Semua ada tempatnya. Tasbih ada tempatnya, segala-galanya ada tempatnya. Faham dong? Ada berkenaan dengan tanda orang bertasawuf. Kalau orang itu bertentangan dengan perbuatan seperti ini, hatta pakai capal. Kalau suka maki orang, hatta pakai tasbih dikalungkan, tasbihnya besar-besar macam ini contohnya. Kalau suka maki orang, macam mana boleh dikatakan tasawuf? Oh, saya pakai tasawuf, tengok tasbih saya.
Saya tasawuf, tengok perangai saya. Saya tasawuf, tengok tutur kata saya. Saya orang yang pegang kepada tasawuf, tengok adab saya. Itu baru betul. Orang-orang yang tak suka dengan tasawuf, tengok tu tasawuf, tasbihnya besar-besar. Orang-orang tak bersetuju, tengok perbuatannya orang tasawuf itu, bukan kepada pakaiannya. Karena orang yang bertasawuf pakaiannya tak betul, tasawufnya tak betul. Tak boleh begitu. Faham tak? Tasawuf itu amal takhalla, tahalla, kemudian tajalla katanya. Man takhalla, tahalla. Orang yang membersihkan diri daripada sifat-sifat yang tidak baik akan tahalla, akan memiliki sifat-sifat yang baik. Faman tahalla tajalla. Orang yang dia memiliki sifat-sifat yang baik akan nampak kepadanya apa daripada pemberian Allah berupa ma'rifah. Nah. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Demikian tanda tasawuf yang ke-9 akan dibahaskan pada pertemuan yang akan datang. Nah. Ada satu cerita yang disebahkan kepada Imam Al-Ghazali setelah meninggal dunia, maka ditanyakan, apa yang terjadi kepadamu wahai Imam? Katanya Allah melindungi dan menyelamatkan saya. Apa sebabnya? Disebabkan satu hari saya sedang menulis dan saya ambil tinta. Kemudian masa nak tulis itu cecair daripada tinta itu bertakung di satu di mana di pennya. Imam Al-Ghazali dihampiri oleh seekor lalat. Dihampiri oleh seekor lalat. Lalat itu mungkin minum kot daripada tinta itu. Imam Al-Ghazali menghentikan daripada menggerakkan penanya sampailah lalat itu selesai dan terbang. Barulah disambung dengan tulisannya itu. Belas kasihannya kepada seekor lalat itu yang menjadi sebab pemberian yang diberikan kepada Imam Al-Ghazali. Bermuamalah dengan makhluk min ajlil khaliq. Bermuamalah dengan makhluk karena Allah Subhanahu wa taala, hatta binatang, hatta hayawan, hatta semut, hatta lalat, hatta makhluk-makhluknya Allah Subhanahu wa taala yang dipandang kecil. Faham tak? Itu hadis yang cukup masyhur, orang yang masuk syurga gara-gara memberi minum kepada seekor anjing. Pelacur yang kasih minum kepada seekor anjing diselamatkan oleh Allah, diberi hidayah untuk insaf dan bertaubat karena rahmatnya kepada seekor anjing. Seorang perempuan ahli ibadah masuk neraka karena membela seekor kucing tak diberi makan. Yang satu perempuan banyak berbuat dosa besar, diberi hidayah dan insaf serta bertaubat karena memberi minum seekor anjing. Yang satu lagi banyak beribadah tetapi punya seekor kucing diikat tak diberi makan, dimasukkan dalam neraka wal-iyadu billah. Rahmat hatta kepada binatang mempunyai tindakan atau balasan dari Allah Subhanahu wa taala. Ar-rahimuna yarhamuhumur rahman. Yang orang-orang mengasihi akan dikasihi oleh yang Maha Pengasih. Ada beberapa soalan. Saya suka bersafar dengan khidmat bersama para ulama seperti menjadi driver dan sebagainya. Namun terkadang ada beberapa urusan keluarga yang mengganggu urusan khidmat saya. Soalan saya, apakah perkara yang perlu saya pertimbangkan terlebih dahulu apabila saya ingin berkhidmat dan bersafar bersama para ulama bagi tempoh yang lama? Bolehkah saya untuk meninggalkan keluarga dan berkhidmat di jalan Allah? Tak boleh. Keluarga dulu. Keluarga dulu. Kecuali kalau keluarga setuju. Barulah diperbolehkan kalau keluarga setuju. Tapi kalau keluarga tidak, atau keluarga akan dibiarkan sendirian, keluarga terlebih dahulu. Kita dalam kita berkhidmat ini, saya ingat saya pernah bawakan satu hadis tentang Sayyidina Abu Dzar, kan, yang bersama dengan Salman Al-Farisi. Falhasil, ringkas daripada sabda Nabi, katanya, badan kamu ada hak, ahli keluarga kamu ada hak,
Kemudian tetamu kamu ada hak, berikan masing-masing akan haknya. Jangan sampai khidmat kepada ulama mengurangkan, tidak menunaikan hak keluarga. Keluarga lebih dahulu untuk didahulukan. Al-aqrabuna aula bil ma'ruf. Keluarga diutamakan akan kebaikannya. Di zaman Nabi ada orang ingin berjihad, lalu ditanya, ibu kamu masih ada, siapa yang jaga dia? Ketika diberitahukan tidak ada, kamu balik berjihadlah kamu dengan berbakti kepada kedua orang tuamu. Demikian keluarga didahulukan oleh Nabi SAW. Sayyidina Umar ketika dan Sayyidina Abu Bakar ketika memberikan sumbangan kepada Rasulullah untuk jihad, Nabi tanya, apa yang kamu tinggalkan untuk keluarga kamu? Keluarga ditanya, kamu menyumbang sekarang ini sudah memberikan duit kamu tinggalkan apa untuk keluarga kamu? Karena ini soalan kan menganggap pentingnya keluarga. Ada 20 orang anak muda pergi hadir di Madinah untuk belajar dengan Nabi. Setelah beberapa waktu Nabi tanya, bagaimana keluarga kamu? Katanya, ya di tempat kami. Okeylah, kamu balik sekarang ke keluarga kamu, ajarkan mereka agama. Dalam hal ini keluarga menjadi keutamaan untuk didahulukan. Walaupun pada masa yang sama, ya perlu khidmat. Khidmat kepada ulama tidak lebih daripada ia menjadi suatu amalan soleh seperti amalan-amalan soleh yang lainnya. Khidmat kepada orang tua amal soleh, khidmat kepada keluarga amal soleh, khidmat kepada masjid amal soleh, khidmat kepada jiran amal soleh. Jadi didahulukan mana yang utama untuk didahulukan. Fahim dong? Nak khidmat kepada ulama silahkan, tapi jangan mengabaikan tanggung jawab keluarga. Fahim dong? Pergi bermusafir berapa lama? 1 bulan. Nah, keluarganya bagaimana? Allah yang jaga. Kalau awak tak pergi dengan ulama itu tak dijaga oleh Allah Ta'ala. Awak akan jaga, Allah tak jaga kah? Keluarga Allah jaga. Lah ulama itu kalau pergi kan Allah jaga juga. Faham dong? Ini sama sekali bukan merendahkan siapa ulama itu ya, tapi intinya adalah meletakkan sesuatu tepat pada tempatnya. Jangan sampai satu ibadah menjejaskan ibadah yang lain. Khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah yang terbaik bagi keluarganya. Aku yang terbaik bagi keluarga aku, kata baginda Rasulullah. Habib, soalan saya simpel saja, marhaba. Tapi keras pesanannya. Habib Ali bagi killer word warning. Apa maksudnya? Untuk orang yang ambil jalan, untuk orang yang ambil jalan cerai sebagai penyelesaian. Saya ini tak pandai bahasa Inggris, kecuali don't judge the book by its cover, itu je saya boleh pandai, yang lain kita tak boleh nih. Ada killer word warning ini. Apa maksudnya killer word warning? Syuf, kita di dalam Al-Quranul Karim ketika Allah mensifatkan tentang cerai, ya, katanya begini, at-talaqu marratan, cerai itu 2 kali. Yang ketiga itu fa'imsakun bima'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ya, hakikatnya ada 3 lah cerai itu. Cuma disebutkan di sini 2. Apa sebabnya? Yang 2 di sini berpulang untuk balik. Di sini Allah berkehendak bahwasanya jangan cerai. Sampai diberi peluang kalau cerai untuk balik. Nabi itu pernah cerai dengan Siti Hafsah, diperintahkan oleh Allah untuk kembali. Dan Nabi balik, rujuk. At-talaqu marratan. Cerai itu 2 kali. Untuk berpeluang untuk balik. Bila sudah berlaku 2 kali, yang terakhir menentukan.
Imsakun bima'ruf. Yang ketiga nih, sebelum sampai kepada tiga, imma kamu jaga baik-baik istri kamu bila sudah rujuk, au tasrihun bi ihsan, atau cerai dengan ihsan. Tentunya dijadikan perceraian sebagai solusi bila situasi sudah tidak dapat dikawal lagi. Kalau berkekalan hubungan suami istri akan menyebabkan dosa pada keduanya, barulah cerai menjadi jalan terakhir. Habib, macam mana kalau pasangan saya curang? Permasalahannya adalah, adakah di dalam hukum syarak kecurangan mewajibkan cerai? Itu satu soalan yang perlu untuk dijawab. Ya, curang itu memang satu hal yang salah. Itu pun kena definisi curang kena mesti diperhatikan ya. Kadang-kadang kan definisi curang itu sudah keliru. Suami kawin lagi, tak bagi tahu kepada istri yang pertama. Istri kata curang. Itu bukan curang. Anda sakit hati, Pak, ya kita boleh kita paham. Tapi tidak dikatakan curang melanggar syariat, tidak. Perempuan jangan marah ya. Saya berbicara ini mengikut apa yang kita belajar daripada hukum fiqh berkenaan dengan perkawinan. Adakah perlu seorang akan dianggap curang bila seorang itu berkawin di belakang istrinya? Tersebut hukum syarak tidak. Ya, dia tak ambil fikir, tak bagi tahu, itu satu hal yang berlaku ketidakjelasan, tidak terus terang, tidak ada transparan dengan istri yang pertama. Ya, itu satu hal yang dibahaskan pada keadaan yang berbeza. Tapi untuk mengatakan itu pelanggaran kepada syarak, tidak. Bukan satu pelanggaran kepada syariat. Karena syariat bila dipenuhi syarat-syaratnya, tidak ada dalam syariat itu kalau kamu berkahwin mesti minta izin kepada yang pertama. Ini bukan mahu merendahkan kepada istri yang pertama atau dibuat syarat-syarat yang dibuat itu semata-mata untuk menjaga keharmonisan rumah tangga daripada hubungan dengan istri yang pertama supaya tidak berlaku perpecahan dengan perbuatan perkahwinan secara senyap-senyap pada istri yang kedua atau yang ketiga. Fa'ala kulli hal, perceraian itu akan menjadi satu solusi terakhir. Bila semua jalan penyelesaian tidak dapat diselesaikan, tidak ada persepahaman, maka dalam hal ini cerai menjadi satu jalan keluar yang terakhir. Cuma dalam ayat ini disebutkan oleh Allah tasrihun bi ihsan. Tasrihun bi ihsan maksudnya cerai yang ihsan. Cerai yang ihsan itu adalah cerai yang tidak ada sesiapa dizalimi. Cerai yang ihsan, cerai tidak ada sesiapa yang dizalimi. Jadi baik yang bercerai itu lelaki yang menceraikan atau si istri yang minta cerai khulu', tidak ada sesiapa yang dizalimi. Jadi tidaklah cerai itu disyariatkan kecuali ia menjadi salah satu solusi dalam permasalahan. Cuma bukan yang pertama, tapi langkah yang terakhir. Nah, ada berkenaan dengan cerai. Yang terakhir adalah yang saya katakan di sini adalah dalam Al-Qur'an itu Allah Subhanahu wa taala berfirman wala tansawul fadla bainakum. Wala tansaw al-fadla bainakum. Ini kalau kamu sudah cerai, maka kamu jangan melupakan kebaikan yang ada antara kamu dahulu. Yang disuruh oleh Allah walaupun sudah cerai. Itu kamu jangan melupakan kebaikan yang pernah ada. Maksudnya imbangi permasalahan yang menyebabkan kamu bercerai dengan keindahan yang kamu pernah kecapi secara bersama. Supaya tidak hanya kebencian yang ada, tetapi juga ada
kebaikan yang sama-sama menjadi sama-sama merasai keindahan itu suatu ketika dahulu, supaya tidak hanya fokus kepada kesalahan. Walaupun yang berlaku di zaman kita sekarang, sebanyak mana keindahan yang dilalui dalam kehidupan rumah tangga, sekali bercerai yang diingati adalah kejahatan dan juga keburukannya masing-masing. Itu pun kalau terhad kepada antara mereka sudah satu kekeliruan, apatah lagi kalau dihebatkan dekat media sosial. Istri saya begini, istri saya begitu, suami saya begini, suami saya begitu. Untuk apa? Itu sudah selesai. Untuk nak meyakinkan kepada netizen ini siapa? Dia boleh selesaikan masalah kita. Dia boleh memberikan satu hukum yang menyelesaikan permasalahan orang yang sudah bercerai. Tidak, untuk mendapat perhatian daripada netizen ini kenapa? Nak cari perhatian itu yang Maha Kuasa Subhanahu wa taala. Ya Allah, aku bercerai. Ya Allah, beri petunjuk. Ya Allah, berikan aku pada kekuatan. Itu baru. Nak hantar message Facebook, bagi tahu kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan dekat Facebook, internet itu. Tak elok mendedahkan apa yang sudah berlaku dalam kehidupan rumah tangga. Untuk apa? Orang yang membuka aib, orang akan dibuka aibnya oleh Allah Ta'ala. Nas'alullah lana wa lakum al-afiyah. Tapi netizen pun satu hal juga. Netizen ini pun satu hal yang bikin orang itu jadi heboh, netizen juga. Jadi yang memainkan peranan itu netizen juga. Jadi netizen pun jangan jadi korban dengan informasi. Doakan saja siapa yang bermasalah itu supaya diberi jalan keluar terbaik. Bagaimana nak didik sifat sabar dalam mendidik istri kita? Allah. Bagaimana nak didik sifat sabar dalam mendidik istri kita? Nah, jangan berhenti bersabar. Ya, ini bukan kurang, betul. Jangan berhenti bersabar. Bila Anda give up dengan bersabar, Anda gagal mendidik istri Anda. Itu pesanan saya. Jangan berhenti bersabar. Faham dong? Kalau dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa'asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsira. Bergaullah kamu kepada istri kamu dengan ma'ruf. Kalau kamu tidak suka akan perangainya, dengan kamu bersabar, Allah akan memberikan kebaikan yang banyak untuk kamu. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi ketika menafsirkan ayat ini, yakni kesimpulannya itu, lelaki ini berpulang untuk mendapat pemberian yang banyak dari Allah dengan dia sabar kepada istrinya. Kalau istri macam mana? Sama juga. Ini bukan ayat, bukan memihak kepada karena laki-laki, tetapi karena yang dituntut untuk memimpin keluarga itu laki-laki, ya kena dimulai oleh laki-laki. Paham dong? Nah, katanya as-sabru anhunna khairun minas sabri alaihinna. Ya. Mohon Habib beri pandangannya tentang program speed dating pula ini. Peserta akan berkenalan dengan dan bermain game dan aktiviti berkumpulan untuk mengenal satu sama lain dengan lebih rapat dan dapat nomor telepon jika rasa ada chemistry dengan orang tertentu semasa dalam program. Program ini dibuat khas untuk muslim sahaja dengan alasan untuk mencari jodoh bagi yang masih single. Biro jodoh lah nih, bukan? Untuk berkenalan menjadi satu kelaziman bagi kedua-dua pasangan. Ya, mesti kita kenal dengan siapa yang nak menjadi pasangan kita dalam hidup. Dalam syariat kita ada beberapa panduan untuk kita dapat mengenali
pada bahagian apa kita mengenali itu, terutamanya adalah pada bahagian agama dan juga akhlak sebagaimana disabdakan oleh Nabi SAW. Cara mengenalinya adalah dengan mengetahui teman-temannya dan latar belakang keluarganya dan apa kata orang teman-temannya itu tentang si fulan atau si fulanah itu yang ingin dirisik atau yang ingin berumah tangga dengannya. Bolehkah kita direct langsung berbicara dengan perempuan itu? Boleh dengan beberapa kriteria. Bila ianya tidak ada khalwah, bila pasangan yang ingin berkenalan datang dengan muhrimnya si perempuan itu, ingin tanya apa kamu belajar di mana dahulu, apa kemahiran yang kamu ada, apa perancangan ke depan, bagaimana, untuk cari tahu. Ya, yang selagi tidak ada khalwah dan aman daripada fitnah. Bolehkah kontak untuk dalam chat atau bertanya sesuatu yang seperti ini antara dua? Pernah di zaman ada seorang perempuan itu yang di zaman siapa itu, setelah wafatnya Rasulullah SAW, seorang perempuan ditinggal oleh suaminya, meninggal dunia. Lalu ada orang laki-laki yang datang merisik secara langsung. Katanya saya dalam keadaan iddah, kata perempuan itu. Katanya saya bukan merisik jelas tapi saya menyindir. Maksudnya orang yang ditinggal oleh suaminya, maka dia berpeluang untuk kahwin dengan lelaki yang lain, tapi di masa iddah tidak boleh dirisik secara langsung, tapi secara sindiran, disindir. Dalam hal ini lelaki tadi menyindir untuk menawarkan diri menikahi kepada perempuan itu. Ya, dalam hal ini dalam setengah keadaan diperbolehkan jika terselamat daripada hal-hal ketergelinciran untuk tidak berbicara hal-hal yang melepasi batas sopan santun. Mau bertanya sesuatu hal-hal yang dikhawatirkan tidak ada kesepakatan bila sudah berkahwin. Mau tanya sesuatu, kalau saya berkahwin dengan kamu, mahu kamu ikut saya ke tempat saya bekerja di negeri fulan atau di negara fulan? Ya, ini pembicaraan yang direct. Ya, bukan omong kosong, gombal-gombal, rayu-rayu, tidak ada. Kalau sudah sampai pembicaraan itu kepada hal-hal yang melepasi batas sopan santun, tidak boleh. Tapi straight to the point, ya. Paham Tom? Jadi dalam hal ini bukanlah boleh terbuka, juga tidak dikatakan tidak boleh secara total. Habib, bos saya perempuan, dia selalu ajak saya makan berdua waktu bekerja. Jangan bro. Adakah saya berdosa? Dia gunakan alasan untuk berbincang hal kerja. Jika perbincangan itu di depan orang ramai, artinya dalam office, ada bilik makan di office dan dilihat semua orang walaupun di luar kaca, perbincangan hal kerja. Hal ini diperbolehkan karena tidak bersendirian. Depan orang semua boleh nampak. Alangkah baiknya kalau pertemuan itu hanya sekedar kalau tidak perlu makan akan lebih baiklah, supaya tidak macam sedang enjoy dengan makan bersama. Kalau hal kerja, baik, ini pendapat pribadi saya lah, ya, tak payah ada makan, terus street dalam perbincangan seperti mana orang yang ingin bertanya kepada Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah atau istri Nabi SAW, straight to the point, langsung bertanya kepada mereka. Itu pun dilakukan secara di belakang hijab. Bila dilakukan minum bersama, makan bersama, macam situasi yang santai. Sementara la yakhluwanna ar-rajulu bimra'atin illa wa syaitanu thalithuhuma, dikhawatirkan ada gangguan bila berdua dalam keadaan yang seperti itu.
dan pastikan dapat menjaga dalam perbualan. Kalau dah perbualan tu gurau, kegelak, ketawa, dah tak jadi hal kerja, nanti jadi hal yang tidak elok dan akan mengganggu. Lama-lama kekhawatirannya itu akan lebih selesa dengan orang lain berbandingkan dengan orang rumahnya sendiri. Boleh makan dengan bos perempuan, dengan orang rumahnya tak, kecuali Sabtu Ahad saja. Faham tu? Elakkan daripada hal-hal yang boleh menyebabkan ketergelinciran. Allah baik ini. Jam 11 sudah. Allah Ta'ala alam. Kita sambung pada pertemuan yang akan datang, InsyaAllah. Pada soalan-soalan yang berikutnya kita akan jawab pada pertemuan yang akan datang. Wallahu Ta'ala a'lam bishawab.